Эфирге сақасырай информационный бери студияға Оксана Устинова Лелибин. Чурапчы улуғын төлөй жағалтатын жеті бүгін уақы бұджанна. Кимдам сағал әбеді. Хасырды әрді бахарына часқа төлөй дөяғы жағалтамайы тұрарден тылабыр кирбит, туталта кехлях икке анал теханика тұрумыдар әрі бахарына сұлыспат ердері әбейек бүтінгі уақы бұджанна. Нехлек улус кенеттен сүрбе 2 километр тәйтші тұрар. Бахар опсайыны 100 ағуан квадратный метр атыңнесті білген от тұрбыттыр өттін бұруйдағы онна қорымнену бахаралар. Мағаңеттен сұттар селенетін анынан бүлі өрүс таңнаты. Жыңер бұ бұйыл романық болбад. Итерәрі бұ күнергі тахаржа білі ғылыян бүлі өріске ұ кері тұрар, оны ағын таңнабы церінен ұ арғастыңы бұрынғын немед. Бұ климат жайытыттан етеніне гидрологическай тұтулары туханыттан болуын сөбе сабағаланыр. Тымныларға электрическай уот күйіскі туханылар, оны кытта гидроэлектростанцияларға уыны тұтталары әме әлбір. Оттым бұ күнерге ұлысқа қар қойытып түхәр етеген бүлеріз үгіс үчастығыр таңнады. Сәтінне оныс күнігер экология министерство өтін кітті бұл экология инспекцията ұттан пробыланынар жүкізген кейтін бұл ғытыру кәмінгі бұл составы білдіқті. Олғынан баран бұл ден әттіққа инспекция әттерінден бұл қалан ұта ғылланғы бұл кәмінерге болыр. Береметігер болы тұрын дек қанады, оның бұл жон сәрінге мантан құттымаққа, аймалмаққа кәмінен береметігер анализ түмін кәтеге қайын. Бүгінгі тұрғынан республикаға 209 кехе коронавирус табыт. Бұтығынан брифинг әмегер Сухал ұстап халаячытын солбер Ольга Балапкина әтіндерді. Ол құрдық жақұзғай қорақа 139, өліқімеға 10 сәтті, аммаға нерінгірігі 14, мәне қаңғаласқа 12, алданға 11, қаңғалас ұрайынығар 10 кехе қалды бұд. Онтан атын 16 ұлысқа Ағыстан 2-ге дері түбәлтәбелетінне. Сұққа егер лабораторияларға 4 түхінші сәтті үйістен тақса чинчі еңі ұлынна. Чурапчытағы полиция отделі қамсық үйірі тарғанытын бопсор сұрықта қарастыр әхіне ұтыр. Апшесіне сіддірге медицинскай маскала қарағы жырғын тұрулыр үйлі салғанар. Бұ сылға бірабыланы кәхи иін опсайы 6-10 протоколы толыр бұттыр, онтан сәтті кейхеға административны истырапылықтынна. Бүгінгеттен средағатлы операция лидерден болы тұрар. Оны тәңе күн ақсын административны комиссияны, оны Роспотребнадзоры күтті апшестіні местелерге маскаға бәрверкелер болалар. Кейі апшестіні сірге маска тоғы қыз жоқта, бүдеген чрезвычайны ситуация көмегер. Продавец болын, тоқ посетитель болын бары маскала қыз жоқтақтар. Таксистер әме бүдеген пассажирдары барытын маскалақ олар доқтақтыр, маскер денер, бір әмет пассажир маска тоғы түгенігер бігеме протокол толыр бұд. Онтын мәне қаңғаласы ұлғығар маяға пандемия кәмегер түрден әтті волонтер бағат түнен үлелдер. Кенелер жаға соғыты қолырар ағам сааста ақтарға күнне ағы тұттармалы, әме тому ағы өлі тұлыған тіксерілдер. Икі сылы егер опсайы 900 түрден сәтті саяпқан ұғылы бұд. Ордық үтчет жан бастан ұта үгі сұстуы көрсі бұд олды болар. Ғырғантан чағайбаққа волонтердар күн бүгінге дере үтеу жаланы тоқтапаттыр. Аспыт сылық тәртіңне атаққа соғыты қолырар күрджаға сақсанығы ябы тұттын волонтердар арас акция тәрен апшестіне түмсүйлері күтірі сомығылығын чақчы да бір саналы ақтырын түмсүйлі ақтырын көдірілдір. Бүтін ресеттағы берепіз бұны делінен түміктенір. Солталақты рәңе сақа сірін ұлықты ұқтыры ұй кәрінгі күтінділір. Ағам састағы жон ұрдық үқтіған көддірір, жоқұзғайға кейін оқырық әнекі көңгер. Манна ағылдар нәхелене ағын хон ағыз бірғаны берепістенмет. Бұйыл тәрәхін бастақыдан интернет сетімінің өйтілінна, әтетінің саға стат ұлаған кампанияларға анан мобилінай біргәді өлетін тәрібеді. Онтон, қанды комитет түрі өтінен сұрытуға күттібаққа хаджатшылар өрібілге дере, берепішчет көмөтінің туған ұйқытын әбетір аналы частықы тие қытын сөп. Манна яқы ұйан керден сөбәлән беріқтірі. Қалбыт кейін болан тоңсуян кейтбәтәк жоннар бұтын ситихәммет көрден беріпістәрі әйтіпті. Құрттарын бағалақтары бараларын керейді бет, бараларын құрыйды бұд. Бұл стационарнай пұмұт беріпісіну үчастығығыр планшеті ғыреме келер барар атында адрес қолырор жоннару хөбілер болақтарын әме беріпістәті бұд. Үлі оны социальный сайды министерстві әті дейінің олару алын кәмейттің қырады қоттағы жоңы социальный қантырақ берер. Бүлі ұлығығар бұйыл әбі 10 квота дырылына. Бүлі қораталықтағы Егор Федоров 5 сылтын бәттәқ сақа бағағын оқсырға, аттақ соллақ ұстырғы ұғойылын өрінен білігін бұ жарығын үйден ұстын, бәжілдің тәрінен туз дұқот келлерер.
кресло было, как там там. Масса в миссии, которая была. Это много. Бахка. Он там чем-чая фриворика, кому скажет. Это меха кузнец, барстава была, когда была. Это еще муфильдер и надлер, камуфили мог. Трофас, камухол батах, когда мог, пунхол бум. Улохан чучу пунхол бум. Было ли у меня болгова хабаставтом? Болгова ты ями баставтом? То на кюрях колган и джелькпин. Казань на враже там был, то на кюрях у этого выставкаде. Саңа сағалачы предприниматель бастанута бизнесен социальный контрактка олоуран тереммит. Онтан салгы жарыктақ болу кейін көметін тухаммыт. Был соцконтракт бұтым, анам сендіш панелел бұтым. Ады и так хөбелейбін соцконтракт кеттінген. Ана лусын то, джейін тут ачыларын балдарды. Там я инструмент инылных тронада. Инструмент нравоин, непростоин, мельтогос. Мы виляне тевнеме. Манна дағатын әттіқа бұйыл район үрдіннен сүрбетті өтмелуен 17-ті түгінші көмі қарчыннан үлеті суық етенне тейінен олыру алын кәметтен күрады қоттақ сүйіз ауан сәтті кейі социальны контрагынан туханна. Бұйыл бүлілігі бар социальны контраг үліләті барыты төт қайсықаннан. От сүрбе 5 миллион күрдік күрілінне барытығар қолбан. От мантан 15 миллион күрдік имені бәе жалатын тәрінеге дейін күрілінне. Бұл басыл бүтін әрәр білеген. Беге ұлысқа білуілі ғой көрілі өппетін қатшы бұтын барытын надияр ұйылар, өпті бәр ұйыларға тіретті біт, контракт баттасты бұт. Онын тұбараты атылығаннар үлілән әрәрлер. Бәе жылытын тәрер жоңғы тұғыламыт социальный контракт бұйылғы сыллағы бұлағына туалан тұрар. Онуға өлі оны социальный сайды министерстіпеті бүлі ұлуғығар әбей 10 квотаны берді. Онын бұсыл бүтер дейірі орайонғы предпринимателлер ақсаныра 10 кейіннен әбілліға. Анна Василева, Никенти Колесов, Саға телевидениеті, бүлі. Бүгін дойдырдынан из жылы органын үліхеттерін иделяқ күні. Республикаға бұруы оңыруы опсайка дөрітін амтабыда білетінне, бұсыл 10 айдаға түмігінен. Саға сіргер бұруы оңыруы ұху кілін регионларын көддірітіне ар білі ғаяқ. Эти төрөтінен бастадан тұран сәреттер үлі күрділі біті болар. Онтанан айти егетігер бұруы оңыруыны арыйыға саға сірі дойды 10 бастың регионнақ санығар керер. Тахарла хулетумигун из жила министра Владимир Прокопенко билетете, кини коллективы Брагнигнан Агадделян Туран, Бастангарга, Махтал Суруктары, Медалеры Туттарда. Беги идет сирун кайскат нам боло роха холодный законы кеспит кини баланс листе кеме бруюн да кастан эпидниски тарды волар силисте лечи дете сюрдях устук катанах сананы толуру жолуру эрер. Бүгін дәлі амырағанник бітінен ізжелі органын сотрудниктарын үтейтекістігіне ғардылейбін, үлі өптер өсі үрдік сетейлері көйіні қотуыны оғарымын. Отын үйе әбілі полицияда біліңе ұстық біремеға қайда құләлге тұрарын сейілі ұстағы ұстыр біліқ бітбілісті. Үйе әбілі ұлығығар аңбастан милиция делі түгінші 935 сыллаққа күлінді тұрайығар түріттемеді. Бүгін үйе әбілі делігар 6-10-ағас үліхетті ақтыр. Білінгі ұстық біремеға күнайы полиция өліхеттері административный қамығия Роспотребнадзор балығы өліхеттерін күтірі тәңгі өліхет, әлбәқ үрейдевай тәрәхендері ұйдалылар. Юхабілуіне әлігі 5 участық қарақсын тұрыр. Василий Кучаров, онна Николай Гурев, 5 сылын ұчасқовайынан үлілей 5 сыл жылылар. Школа милиция кейлі атан барымын, қытықылып атан, ен армия барымын, төптірі Вырахтанамин, сержант звания ламан уже агламан бу хюльбе юсыл. Улилятым календарная пикалы хюльбе весыл уже бар. Юхабилю техникумагар икытыхэнчас хюльбе весылтын полиция юраган салата халлыбута. Тусидағанан юренер классара туақ пар надалақ тарелерінен толырыға ачылдылақ. Пастыку студионарга кураторды сылджар Леонид Егоров. Кені Юхабилю полициятына делагар тыхэнча 999 сылтын икытыхэнчас хюльбе весыл гадылы юлелян баран пенсияға тақсат, эдерит чакка бәйтін, билейтін, опытын үлесті, техникумга үлелей кирбит. Механа бар бу үйрәктерин битерлерге дигнәк профессионаллар үйрәктерин битерлерге. Уанна вреды сотрудника полиции ханатан кирәттер дәмент эрел ханалак бут. Өскөтүн дистанционна үйрәктә һәңкәмәгәр билене теоретическа яра өттүн үйрәпит боллакларына билеген студионнар практическа билелерин байталлар. Биллән турар маны күрнәлләрен студион оглар туктагар да ордыраллар. Бу ким тарбалы боларын билеген маны Бәрі көстіңгелер. Экспертиза баран бұғарылдар.
задержание преступника вооруженные тутарга антон алкантен например изъятие вещества белого порошка один вырепитемем практической да опыт. Инникитин буйрак салатны студионнара эделерин бахалан браво арангатчылыгы карыстыр тәрелтөлөрөттөрө болан инники олуктурун остолоругар коомун болар. Валерия Золотарева, Александр Адамов, Саха Телевиднета, Вехеблю. Бүгүн андой дүрнен наука күнө. Саха сергер келиңи кемге наука балысхандык сайдар. Эдер чинчи ачык сүйр үйрөтөр эгеми экен эритне серге ситихел бир. Онуха дойдуга быйыл билдирилибит наука, она технология сыла төхүү болар. Ычат науканан осколага да университетке да бир тенник үлүген жарыктанарыгар условия терилинне. Колобра жокускайга кванториум ого технопаркатыгар каз да хайысханан жарыктылдар, чоолан энерджи квантум хайысхага үгүз бирайегы тобулан күрөхтерге кытталдар. Үйрөтөр темелери энергияттан сагалан бүтүн саха сиригер ооту көөхү тардыга тухуланар. Бес отуру таагыта Эдер Джон Сатабуллах ухуячыларын көмөтүнөн кихе этин сылыттар тас таңаскы гуллар терилей быттар. Ону теңе өссө атын төрөөтү хайдак тобулар үйрөтөр энергостендинин орун патынныр соруп тактыр. Бу теплогревающий элементтин атыныр ардуинага үлөлөр. Она тоху энергия кодуктуу туттар. ВТЕ, водородный топливный элемент, эвитер литиевые батарейки. Бастан би энтетуудин, выставка участвует в икен, бастан. Республиканский был, хотя. Он бастыкый самый, бастыкый смесь его бупыт, кай бупыт, он тохлый бупыт, путевки, стох, лагерь, каскель. Владивостокка 2-нче сүрбе 2 жылга Азия оңлорун роддор иккердларнагы спортивный ойнуларга белемнени, онна терии тухнан догобарга либеттатлар. Нокумонга 7 ойнулары ытар дирекция генеральный директора Эльмир Валитов, онна спортивный ойну комитетин генеральный директора Гаврил Цыпандин либеттатлар. Бөдөн терехин эхил Владивостокка 3-ен сүрбе хетте атыржайын агыз күндерге рытылдыр бланынар. 4-5 араздыйдуттан 3-нчаттан таксакытта ачыкалыган. Билген белемненер үлө көктөктүк барар. Билген турар Азия оңлору ойнулары төрөттөбүт саха сирин бай опутун тоханыкпыт бир гөлөлөр дого бар. Күрөктөхини белемнер онна үрдүк тахамга терьер соругу көжүстөктүк баарарга кых берерген Эльмир Валитов билетеди. Санатан эттакка нуроттор иккердларнагы олимпийский комитет онна ЮНЕСКО патронатынан ытылдар Азия оңлору нуроттор иккердларнагы хетти спортивный ойнулар дойду президенти Владимир Путин сурдаганан Владивостокка ытылдалар. Мучаска сонун мутитинник этеңге болуң көрсөк кадири.